To lasi pini kadokave dak Karbi Anglong arat aphan neli isi pachini pu ning hanglo. Lasi nelitum Umahar Apati Longri Sar Habe Amei pen kethik pon aningkanvang ta nelitum la Umahar Apati Dengpi Amei laso kebi pon do, lasi la Sar Habe Aro Amei krephli alongsi nelitum aningkanvang ta lar pon bom. Lasi pining 2025 aningkan abangke pini dak artu kekang Sar Habe Aro Amei alongsi pini neli Longri Committee pen vang pensi dak reception committee seng pon-etlo. Lasi reception committee along keseng chedon sar pen tarik abang nelitum lakha abang lahelo, Aru achiklo 17 arni pen 18, la nini si nelitum Umahar Apati Longri Sar Habe Amei along ningkan esek Dengpi Amei do ponpo. Lasi Karbi Anglong arat atum ta chinine, nelitum Umahar Apati Longri Sar Habe atum aningkanvang kethik pon la nelitum alongri arlo an abangke la keso ke-un-e pen batdet abangke la Umahar Apati alongri arlo abangke chiyun chokam abangke la Aru niphai 17 pen 18, la nini angbong abangke keso pen batdet an abangke mangjok ta chojunji dei pusi neli ahin pen choningri ponlo athema ladak Sar Habe Amei alongsi kedo-an Habe rong asar mutiar basapo atum pensi dak do-etji apotsi neli pachini nangkoklo. Lapen aningkanvang la reception committee neli keseng amlong ateng ke pining nening the-o ladak artu kang Sar Habe Aro Amei along pini reception committee ingtangkring abangphu atumsi pu alanglitum ke president arpu kedeng abanglo lapen dak bidisar atum do lapen la aningkanvang nelitum Dengpi Amei ko-an ma kebi pontang ateng ke pining si ardi abang ong muchot pen alon chelang muchotji pu asonsi neli pini dak artu kang Sar Habe Aro Amei aphan ningthe ponlo.